pajirlo. Nelitum dak 19 Dhansiri constituency along la Longphli PS committee pen tingrumpet pensi dak non pini area committee abang sengponlo. Pi apot ma pulote nelitum non kevangji MP election tebokhetlo. Lasi ingtangkring pen nelitum laso kechesongdunji aphansi nelitum chesik kedangpon-etlo. Lapen ke nelitum dak kedamtang election ta full support longlo nelitum. La PS Longphli pen ta nelitum si vote kelongponlo. La rat atum ta nelitum aphan nangjinso pen vote kenangjok-etlo nelitum aphansi. Lasi nelitum suri suri akardom pajirlo la dak rong asar atum aphan ta. Rong asar lapen sorkari gaonbura pen chenglok ladak kethe keding atum aphan nelitum choro parpiklo. Lapen ta non kevangji MP election ta alangtum ingtangkring pen nangcherapdunji pusi nelitum aphan assurance nangpilo. Lasi nelitum pini ning arongpik hangjang. Lapen ke neli isen eson alam keningje do. Bole non along Karbi Anglong lapen Nagaland border. Laso area, border area along non encroacher dopik pu Nagaland anat pen. Lasi laso encroacher lake first ke la Naga atum, laso first ke la jitu habit panpo Dorduli Dhansiri Reserve, laso extremist atum jitu encroacher ta, laso extremist atum angse la encroacher ta, lasi habit nangpanbomlo non, latum hem nangchikimbomlo RCC ahem ta. Lasi la area abang ke Lahorijan pen la Rongapahar area lo, Nagaland pen Karbi Anglong border lo. Lasi non latum jitu first ke latum la encroacher, jitu extremist, Naga extremist atum la encroacher atum lahai hem nangkimdet aphi pulote Nagaland government atum abang aphi aphi nangdunpo, latum cherapdunpo. Ake latum tovar ta bonai pipo. Lapuson jo. Lapen ke water supply ta latum facility pipo. Lapen de ke hala electrification, current, lahai ta pura latum facility pipo. Lason ajoksi latum itu Greater Nagaland latum non active piklo. Lasi law and order atum aphan nelitum choningriji. Nelitum abang ke longle chet ta bang state mane Nagaland state abang ke pi thekthe. Lasi la non along nelitum theklong non mat ke dak jitu charibom Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum non ta action ke-en abang theklong-elang. Lasi prapjin pen laso protection dunsi kemeji. Athe itum dak ke Sixth Schedule area alongle pinak. Sixth Schedule area pute Karbi atumsi longle ke amalik. Karbi ma tribal atumsi longle ke amalik. Lasi prapjin pen la choningrilo nelitum law and order atum aphan ta. Laso protection nangpo, lapen jitu encroacher atum aphan heri atum aphan protect nangpo, lapen ke la jitu kechikimtang ahem anta latum aphan choningrilo, la Naga atum aphan methang methang laso kechikimtang ahem ta chipri pon advance kemeji pon. Athe pima nelitum ta methang alongle, Karbi Anglong alongle ke pi thekthe labang ke. Nelitum chete cherai thipji, APHLC itum aparty abang ke rat aphansi chesong pi pinak. Nelitum abang ke akaprek state aphan ke nelitum abang ke longle abang ke pi thekthelo. Lasi ladak prapjin pen jitu authority atum, law and order atum laso dam ra protection kori nangpo, stop kori nangpo. Lapen lason encroacher abangke, doyar abangke henlo, lasi lahai encroachment jitu illegal encroachment lahai abangke avedet nangji pusi nelitum choningrilo. Itum anta heloving pen kevang alanglitum aphanta kero pi parpiklo. Pini Dhansiri constituency pen chepatirpi pon Dhansiri arlo Doldoli along area committee ke-form along nangchetongdun SGB lapen Garo ahin penta rong asar chetongdun. Itum anta nelitum ahin pen kero pilo. Lalo neli ahin pen ke kaningje dam-oji ke avelo. Pini nelitum ladak Doldoli area PS kethom, o PS phli chingrumsi labangso a-committee nelitum parjapiklo. Pi aphansi nelitum lakoson committee parjap ma pulote, kevangji MP election aphan ingtang kring pen kachesongji aphansi nelitum labangso asai tame nelitum form pon-ik nanglo. Lapen neli ahin pen ta mo pen lapu tokbi saho kaningje asonsi border alam aputhak neli ta the thini ningjedun itum. Ilitum border alam chethan damlote halapu non West Nagaland si chethan dampo ma. Lapu non Nagaland pen Karbi Anglong, lapu ahoi adui ahoi along non at present ke puridun ke Dhansiri constituency ta puridunlo ladak. Non nelitum aphan-isi message long pen rong ladak Dimasa atum pen nelitum aphan pachinisi Dima Anglong ta nelitum humri damlo. Lapen dak humri dam pen thekdam longlo, ahoklo alam abangke haladak encroacher Naga atum lapu Karbi Anglong nanglutsi Dhansiri Reserve lapen Doldoli Reserve nangkipri, alanglitum achiri apharo apharo si nangkepan ladak. Lapente nelitum ladak ranger aphan chingki tekang ateng pulote ladak Assam Police atum ta kedamthu ta kaphere, lapu nelitum aphan pachinidun ke. Pisi alang itum arjulo, kopi pusi alanglitum dam ahedalo haladak pu arjulo. Alangli ranger abang tangthan unthulo, Naga atum hile otkrai didi, adung ta papedam longle, lapusonsi nelitum aphan nangkethandun. Nelitum aphan ta nangpulo, nanglitum ta dam-ikdetri, Naga atum hile otkrai apot, latum ke sniper si ke-ot, mo achar pen ta nangjongdundet, kaya lo nanglitum aphan damdetri pusi nelitum aphan nangpudunlo. Bonsitame nelitum alanglitum alam patepek pen nelitum adim aklong dam bor-idetlo hadak. Lapen hadak rong asar atum aphan arjulo nelitum, Naga atum arnisi ejovet pensi hem kimdet titi. La ejovet hem kimdet titi, lata hajira kepon ta lata arleng atumsi hadak hajira kedun pu. Hajira kipi arnisi along 1000 si Karbi atum aphan hajira kipi, lapusonsi nelitum aphan nangthan pachinidunlo. Haladak kedo Naga atum det de, kaprek pen kevang akhei atum ta do haladak, latum ta illegal pensi ladak kedolo. Lasi neli ahin pen la-ansi ningjedun ichotpo. Rong rup ta chetong-iklo. Lasi neli penang an ning angsam pen alam, lam anta than thek-o-e thoi aphi sitame neli dak lam jaji. Pen labangso aphuthak abangke SLPT pu labangso adim abangke sitame neli ning achingsam penang an do. Si non ilitum chetheklonglo, ilitum asorkar Congress ahut ta dolo, BJP ta dolo, ason ason asorkar ilitum aphan nangcharilo, lapen dak rong rup ekelang abang ta ave, labangso adim pen ajoine non abangke ilitum ECRD abang ta do-iklo, lasi non dak Dhansiri homosti abangke pen Lumbajong homosti labangso ta ECRD do. Lasi neli ahin pen abangke chematha-et pen abangke sarpi sarpo atum anta chetonveji pen akaprek a BJP atum abangke haihelo, Congress haihelo, ta la non Sixth Schedule labangso aron abangke haiveji. Pen labangso aron abangke je kopi apotlo, hei kachingho. ASDC ahut alam labangso ta ichongthuidetlo. Labangso adim pen amatsi non abangke methang khei abang ta luledet nangpo. keduk kelak atum aphan ta kechongthui thedet nangkok. Khei methang abang kosonsi kepaprang nangji labangso adim do. Lasi ilitum dak okor dak Dhansiri kali, Lumbajong kali, lapen dak kadokave ilitum Karbi Anglong an abang ta ilitum abangke ining isivet abangsi kedolo, ili kachechini ateng ke. Lasi non nelitum ahokpet isi asorkar, isi session pen ta nelitum chingvai ponbomlo. Lasi non isi alam dorma ta nangpabatve nelitum aphan. Lata nelitum chingvai ponbomlo, lahelo la puthot puthot angthun abang vangthulote nelitum aphan suri isi bak nangpiji. Ta non kedamtang an nangpipedet. Lasi lason son ta do. Lasi labangso adim pen pulo tangte penang aning duk alam do. Ta neli an pajirmi ove tame puthot thu kevangji nanglebomlo tame nelitum ansose labangso hei kapachingthurji Sixth Schedule aphan abangke nelitum ahin pen nelidet kali, rat pen kacheto pen abang e-ok evip tame chipivek nangji labang. Lasi ilitum chebor-ivek nangji, lapen laso ta kali ilitum ansose ilitum jako orang kerapdun asonlo. Hala vote kejok ahut ahoklo, bang ether tha, bereri lata. Police, army nangton tha, lake ilitum ha security. Bereri labangso ni nanglebomlo, pen ansose dak Dhansiri homosti pen neli isi SGB lapen neli men ke Longsing Rongpi. Lapen neli lam an ningje-olo, puthot ansose chingki chingvai ponpo. Sa, nanglitum la local MAC hedi, la Dhansiri local MAC nanglitum aphan non pipilo kerap nangji pinchotang ke? Isi adim bang la Dimasa PC nangthurlo, mat labang ta kerap chethe. Ahem doi. Lasi labang aphan lasi labang ilitum del. Khei pulo tangte Karbi del khei kalilo. Ilitum akhei abang population abang kom he kapolo. Lasi labangso adim abangke pen men abang haidel. Laso adim abangke ilitum puthot lason nangthak ta vangthuji, puthot thu labangso ilitum kangni ason nangthak labangso a-table a-chair ilitum puthot ansose kangni longji aphan neli ahin pen ke kamatha abang do. Lasi labangso adim abangke ilitum la ningkan pho po ningkan hini bak kedamtanglo, puthot pen ke pangni longledet nangpo, lapen puthot ilitum MP ta nangletanglo, MLA ta nangletanglo, ta sonsonsi ilitum non abangke ilitum atiri kam abangsi ilitum munthi vek nangpo. Si neli ahin pen ansose hirjume Karbi Anglong pen abangke ansose kehai nangji aphan ahirjume pi. Lapen puthot BJP atum ta, Congress atum ta non isi alamlo nangchevardun-ik lamlo. Lasi neli abangke neli lamthe kangtonlo, pen nelitum dak Dhansiri homosti pen an ba Lumbajong pen pusitame neli the kangton-ikkoklo. কাৰণে গাঁওবুঢ়া, এতিয়াতো মই গাঁওবুঢ়া এৰিছে, হ'লে মানে এতিয়া BJP চৰকাৰ থকাৰ পৰা এতিয়া কম্পিটিশ্যন কিবা আমাৰ বস্তি দলদলি এৰিয়াটো একো ডেভেলপ হোৱা নাই। ৰাস্তা ঘাট হ'লে বি, যি হ'লে বি, এতিয়া তক নতুন পাৰ্টি আমাৰবিলাক বিচাৰিব লাগে। আমাৰবিলাক যোনটো, যোন পাৰ্টি হওক, আগত কংগ্ৰেছ থকা সময়তে কংগ্ৰেছ থকাৰ পৰা বি একো বস্তু পোৱা নাই, BJP চৰকাৰ পৰা বি একো পোৱা নাই। এতিয়ালৈকে যোৱা সপ্তাহ বি 19 তাৰিখ পৰা আমাৰ প্ৰগ্ৰাম গাৰো বস্তি, বাছপাৰ গাৰো বস্তি, ইমান বোকা পানী, গাড়ী পাথৰ, এতিয়া আগতে বিজেপি চৰকাৰ ভোট দিয়া সময়তে আহি কিনে ইমান ডায়লগ মাৰিছে, ইমান ভাল ভাল কথা কৈ কিনে এতিয়া থক আহি কিনে চোৱাই নাই, এতিয়া থক অহা নাই বিজেপি চৰকাৰ। আহি কিনে পাথৰ দিব, ৰাস্তা দিব, পানী খোৱা ৰিং দিব কৈ কিনে এতিয়া বান্দৰ খল দেখাই কিনে ভোট জিকিছে, পাইছে। এতিয়া থক আমাৰ গাৰো বস্তি, আমাৰ টিমুং এৰিয়া হওক, যিমান দলদলি এৰিয়া থক, ৰাস্তা ঘাট খুবেই বৰষুণ গিৰা সময়তে ইমান বোকা পানী, ল'ৰা ছোৱালীবিলাক, নাতি পুতিবিলাক ইমান স্কুলত যায়, ৰাস্তা ঘাট ইমান লেতেৰা পানী, বৰষুণ গিৰা সময়তে আধা ৰাস্তাৰ পৰা ঘূৰি কিনে আহি যায় নাতি পুতিবিলাক, ইমান দুখ পাই কিনে বিজেপি চৰকাৰ দেখি কিনে ৰাস্তা ঘাট দিব কৈ কিনে এতিয়া থক অহা নাই। এতিয়া ভোট আহিব নাই, এতিয়া আহিব। এতিয়া মই বিজেপি চৰকাৰ আহিলেতো মইতো ডাইৰেক্ট, মইতো মূৰ্খ হয়, লেখা পঢ়া বি নাজানে। মইতো চিধা চিধি মানুহ, মুখ খোলা, মন চাফা। মইতো খোলা খুলি কৈ কিনে যোন চৰকাৰ হ'লে বি মইতো লুকা লুকি নকৰে। যোনটো মোৰ লগতে যি ক'ব সেইটোৱে মইতো বিশ্বাস কৰে। মইতো এনেকুৱাহে, বেছি লেখা পঢ়া বি নাজানে। এতিয়া মই গাঁওবুঢ়া এৰি কিনে বি এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীবিলাক ৰাখি আছে, এইবিলাক অলপ নিজৰ নাম জাতি লেখা পঢ়িব জানে, বাহিৰত যাই কিনে পলিটিকেল লাইনতে শিকিবি, যাবি, যাই কিনে শিকিবি। মইতো ঘৰতে এতিয়া গাঁওবুঢ়া এৰি কিনে ইমান সৰুৰ পৰা থাকি, থাকি, থাকি কংগ্ৰেছ লগতে থাকিছে, কংগ্ৰেছ লগতে বি একো কৰা নাই। এতিয়া বিজেপি চৰকাৰৰ লগতে এতিয়া আহিছে। এতিয়া আমাৰ এতিয়া নতুন পাৰ্টি ওলাই আছে, নতুন পাৰ্টি যোনটো ভাল কৰিব তাকেহে, তাতেহে যাব আমাৰবিলাক বস্তি মানুহবিলাকতো, গাৰোবিলাকতো। ইমানে মইতো বেছি কথা ক'ব নাজানে, ইমানেও ক'ব নাপাৰে, ইমানে মইতো। Non MP election ke tebok helo. Lasi kedamtang ilitum MP candidate theklonglo ilitum. Sing Ingti la MP candidate aphrang lo MP lo. Seta autonomous state abang ke alangli vanvedetlo, vanthekthedetlo. Lapensi klangthulo je Autonomous State Demand Committee. Laso atum pen ta MP inut chingvailo, Rohinton Rongpi. Latum ta Autonomous State Demand Committee pensi Article 244A Autonomous State vanpo pusi rat aphan ta chechaklo. Atum ta kosonsi pen amat Autonomous State Article 244A abang ke vanthekthedetlo. Lasi ako dothulang, ako la nelo Horen Sing Bey MP atum abang ke chesong pamepo pusi arlo ta kelutlo. Lasi latum abang ke itum vanvekpo pusi seme ketang atumlo. Latum abang ke Autonomous State Article 244A ke rat aphan vanpipo pusi latum chechaklo, amat rat abang ta aning anke MP election alangliphan pahaidetlo. MP abang pamandetlo. Seta MP mandet aphi alangli state alam abang ke Autonomous State alam ke ning. Amatsi non abang ke ilitum mesen a-candidate ilitum chingvai nangkokpo. Lasi nelitum candidate chingvai-etlo APHLC. Lapen Sar J I Kathar aphansi MP candidate abang ke select pon-etlo. Lasi Karbi Anglong arat East West aphan choningrilo. Lasi la non thu abang ke ongdung a-vote pen alangliphan pahaivek nangpo pusi nelitum 19 Dhansiri constituency pen choningri padikrimlo. Lapen ke election ateng te nangcherapji, rat atum ilitum aphan nanghon-ulo, vote ta longpik hangyanglo. Seta koson kopi pen kedamtang election abang ke dhorok, lason result abang ke si vote lo, pen ke pen dak Mane ama hadi ile result lo. Si non abangke laso, non abangke lahai problem ke avelo, nonke electronic voting machines. Lasi nonke use po. Lasi rat aphan chiningrilo la non thu ke ilitum electronic voting machine abangsi use longpo. Non MP election ahut abangke. Lasi la non ilitum asar J I Kathar hen tangkring lo, itum lang-etlo, sar ke inut IAS retired lake. Inut DC kesolai all abangke DC si lo. Guwahati pen chenglok, kaprek kaprek district along ta alangli ke district keman tanglo, solai lo, ingsamjin pen ko-an office ta alangli solai thekpiklo. Si ilitum nangji Karbi Anglong abangke. Athe ilitum abangke la Sixth Schedule a-candidate ke alangli henlo. La Sixth Schedule le pangtang thekthe pute ilitum abangke kemang abangke chunchedetji. Lasi non la Sixth Schedule area lo ilitum pangtangkring pen ilitum chedan nunang, la pahai vek nang sar aphan ke. Lapen la parliament along ilitum chetoi dun nang. Anke ilitum kopima rat akemang ilitum ke long-etpo, chun-etpo. Autonomous state pen chenglok. Kaprek kaprek problem ta. Lalo. Chalo.